rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Thumma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Abi 20 sakon, 26, na pakatalingoma so owan-owan o Ramadan. So kengkas o manga kai, na ndo so manga owan-owan, na nambi pakatotoyo sa kano kengkas o kapagkapopos o omor tano, na ndo so kapagkaobay tano o sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Aya den pinakadelikado a manggora a manosiya na mokis sekaniyan so satiman a kai a da nin magebek yoba so kapagsimba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ko bitiya sekano na tero timan, nggegesa, na ba ingka manggebek o manosiya, na da den kaplisin, fasawfa tarbahu wa tafuzu fi shahr ar-Ramadan. Da den kaplisin, na makaontong, na ndo makapantiyali siya sa kano owan-owan o Ramadan. Na ndo matalima ni a piyapiya so tero timan a regalo o Allahu Ta'ala a aya on pakapanegit na so owan-owan o Ramadan. So nto ba tero timan ba to a regalo o Allahu Ta'ala a petanggitan o owan-owan o Ramadan, na insha Allahu Ta'ala mambitiya tano bon. Aya pakampaganay sa kano tero timan anto na so at-tawbah, so kambalingan o manosiya o sa Allah subhanahu wa ta'ala. So kapembalingan o sa kano Allah subhanahu wa ta'ala na isa inya a gebekan a langolangon o manosiya. Magizan i mapiya, na ndo kena mapiya, na kapangagi, da makapangagi, babay mama, na kapangagi sa Arab, da makapangagi sa Arab, na langolangon iyan, na sinogos iyan sa katawbat, na ndo kapangni sa ampon o sa Allah subhanahu wa ta'ala. Aden manga taw na aya niyan kataw, aya niyan antap na aya bo sinogo sa kano katawbat, na so manga taw anto a manga kriminal, so manga tangimaten, so matag anto zina, so matag anto ndayangotan, aya niyan kataw na anto ba, aya niyan manawajiban sa kapagtawbat, osto den a siyamba to i pakampaganay, a nawajiban sa kapagombaya o sa Allah subhanahu wa ta'ala, ogaid na sabotan tano piyapiya so kapagtawbatan iyan, so kapagombaya, na min sifatil anbiya'i wal mursalin, ped inya sa kano manga sipat o manga nabi, na ndo so manga sinogo, na ndo inisogo niyan sa kano manga taw, a aya niyan manapanggaten iyan i mangni sa ampon, na ndo tawbat o sa Allah subhanahu wa ta'ala. So Musa alayhis salatu wassalam, na aya pitharo o Allah Ta'ala sa kinapanoto o Allah Ta'ala sa kano aya niyan mana, siya sa kano dila o Musa alayhis salatu wassalam, na aya linawi sa Qur'an, aya pitharo o Allah Ta'ala sa owa-owa, aya niyan mana pitharo o Musa alayhis salatu wassalam, a inindoan iyan, Rabbighfirli wa liwalidayya, ya Allah, ampon ka saki, na ndo so dowa okes ko aya niyan mana, na pangni sa ampon o sa Allah subhanahu wa ta'ala. So Daud alayhis salatu wassalam, fastaghfara rabbah, aya pitharo o Allah, fastaghfara rabbah, nangni sa ampon so Daud alayhis salatu wassalam o sa kano Allah. So Sulaiman alayhis salatu wassalam, aya niyan pitharo, Rabbighfirli wa habli mulkan, ya Allah, ampon ka saki. Wa habli mulkan, anggo enggay ka saki sa aya niyan mana kadato. Na so Nabi tano Muhammad sallam, na aya pitharo o Allah Ta'ala sa sinogo sekaniyan, wastaghfir li dhanbik, na ndo pangni ka sa ampon o sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kano manga dosa ngka, aya niyan mana so manosiya, na kena aya niyan mana isiyabo sa kano krimen atawa ka dopang, tanagon, tamalimen, aya niyan mana sinogo sa katawbat ka langolangon o manga manosiya na sinogo o Allah Ta'ala sa katawbat. Na siya den sa kano kapagtawbat anto, na o den ba makonoton so lilini o Allah Ta'ala sa kano manosiya, innallaha yuhibbut tawwabin. Sabenar-benar so Allah Ta'ala na kalinian iyan so manga taw anto, matag tawbat, aya niyan mana gagayon sekaniyan sa kano kapangni sa ampon o sa Allah subhanahu wa ta'ala. So manga taw anto a talipenda sa kano kapagsambayang, na tawbat kano sa aya on kapagtawbat na di kano den petalipenda sa kano kapagsambayang. So manga taw anto a di pagsambayang sa fajr, na aya on kapagtawbat na sambayang kano den sa kano fajr. So manga taw anto a matag mapanda kita, matag mamalibak, na tanan so kapanda kita, na ndo so kapamalibak, na toron ba i kapagtawbat on. So manga taw anto a kena mapiya i kano kasi pangni kano sa ampon sa kano kaso, na ndo pangni kano sa ampon o sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kagina ka maito, na so kapagtawbatan iyan, na gebekan o manosiya niyan, di den kapakay i kabegag. Di den kapakay mapita sa kano manosiya, mapita sa kano ake otok o manosiya so kapangni sa ampon. Na ndo katawbat o sa Allah Ta'ala. So Nabi tano Muhammad sallam, pakamakato sekaniyan pakapangni sa ampon, na ndo pakatawbat o sa Allah. Siya kano da makagabay. Ikadowa na as-sidqu ma'allah, so kambantang sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Mbantang ka, pangimbenar ka sa kano paitiyan ka sa Allah Ta'ala, na so aya niyan mana kapeteng ka.